Today, maglalaro kami ng Bato-Bato Challenge! Ako si Gael, si Liam, Ako naman si Liam. Bombay at Liam, go! Toles! Okay, go na, Gael. Wato, Kain ka na, dali. Dali. Isa-isa lang, Gael. Isa-isa na. Ang sikan ate. Liam, ije ka. Bato-Bato Pick! Talo ka, Gael, takbo. Ay, ito yan. Dalian mo, Gael. Ako. Si Gina. Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Agbawa na. Ay. Tara. Come, Liam. Gael, ikaw na. Ikaw na, Gael, dali. Bato-bato kay kaya. Bato-Bato Pick! Dali mong kumain para hindi ka kuhan. Minom ka, Gael. Wayaan nyo ni Liam na makita na style na. Sino next? Aray! Bato-Bato Pick kayo. Bato-bato pick. Ay! Nakilala lang po kayo. Gael, bato-bato pick kayo na ate, dali. Dalasong Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Kain ka ulit. Dali, Gael. Andyan na, Gael. Oo, halika na. Sige na. Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Bato-Bato Pick! Kain na dali, Gael. Dalian mo. Kaaba mo ni Gael. Dali, Gael. Wala, ibas-basura mo. Ano ba gamin para? Bato, pit. Naku ka na. Danuman. Matatan Gaelin, anak. Tatanading mo. To. Bato-Bato Pick! Tayag na natin masapul kas dayok. Di ako ano. Si Gina pa. Bato-Bato Pick! Umakarak ah. Gael. Ikaw na. Bato, pik. Bato, pik. Bato, pik. Dali, Gael. Minom ka. Iban naman. Dali. Andyan na, Gael. Andyan na, Gael. Bato! Wala! Bato-Bato Pick! Kain ka ulit. Dali. Minom ka, Gael. Andyan na si ate. Wala! Uminom ka pa, boy! Magaling na ako. Oh, dali. Talong-talo si ate Gina at ate Kiyam. Bilis. Bato, pik. Galing no? Galing! Kati! Ow! So, kayo mutam. Sina? Inagawa ni Gina. Sinaon naman. Diubingan. Babay ka na, Bye guys! Nagado tinalto.